Pitiki ke lefoko la Sesotho le le kayang kopano magareng ga basadi go nana maele le go matlafatsa basadi ba bangwe. Ke sebaka se se bolokesegileng go bua go sena katlholo. Tlhagiso eno ya letsatsi lwa basadi e tla sekaseka dikgwetlho tse di tshwanang le go nna moopa, botsadi, lenyalo le go agisana sentle ka tsela ya poko le pina. Go bohlokwa hore re nyantshaneng re aparisaneng dithethana haholoholo ho tse ahang malapa. Malapa rona a thubeha mehleng ena haholo ha o sa tshwana le mehleng ya pele mo manyalo ana atleha re keteka dilemo tse ngata mo batho ba tshwaraneng ka teng. Ka tlhagiso eno baboki ba batla go romela molaetsa wa gore basadi ba kgona go tshegetsana. Go bomme ba etsagallwa ke dintho tse ngata tse loreng ha re qoqe ka tsona tse loreng ga di kwalla e ba makunutu kapa yona pinyane. Production ena ke mmino le dithotokiso tsa Sesotho, mmino wa Sesotho. So ha o tla o tlo shebella production ena o tlo kgona o fumane mmino le dithotokiso tse buang ka ditaba tsa bomme. Tlhagiso eno e tla simolola ka ura ya borataro maitsibua wa Andre Huguenot Theatre ka Labobedi. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.